Oedd Salesbury yn un o foes o wlad hon, yn un o dadau hen wlad fy nhadau, ac fe adawodd ei farc ar Gymru am byth. Ond pwy oedd e'n gwmbos? Wel, mae rhan fwyaf o bobl sydd â statws chwedlonol yn dod gyda tymid bach o ddirgelwch hefyd, a dyw Salesbury ddim yn wahanol. Ni'n gwybod gafodd ei eni yn y lle yma, Llansanan, ond pryd? Wel, sneb yn rhy siŵr. Ni'n gwybod hefyd bod y wedi mynd i astudio yn Rhydychen, ond mae dyddiadau tymid bach yn niwlog. A gallwn ni ddim sgrolo drwy dudalen Facebook i gael quick look a selfies cap y gawn allwn ni. A hyd yn oed taswn ni yn gallu. Smo fi'n sio y byddwn ni'n ffindo nhw, achos smo ni'n meddwl nath i raddio hyd yn oed. So, beth i ni yn gwybod amdano fe? Wel, i ddechrau, oedd e'n wych ar ieithoedd, yn feistr arnyn nhw. Alle fe brablu mewn Cymraeg, Saesneg a Lladin a'r cwbl cyn cael brecwast. Ac oedd mwy hefyd ar iaith Roeg, Hebraeg, Almaeneg, Ffraneg, Sbaeneg. Mae hwnna'n lot o eggs i frecwast. Roedd e'n meddwl fel neb arall. Nath Thomas Williams o drefryw alw Salesbury yn un o'r Cymru mwyaf dysgedig. A pan mae fel an yn Rhydychen, mae e'n dysgu am ddwy iaith, Protestaniaeth a Dyneiddiaeth. Mae e'n cael gafal ar waith Erasmus ac mae hwnna newid popeth. Fe ddisgodd Salesbury bod y cyfieithydd ysgrythurol hwn oedd yn dod o'r iselderoedd wedi mynd nôl at y llawysgrifau gwreiddiol a dod i'r casgliad bod y Vulgat Lladin, wel, tymid bach yn simpl. Nôl yn nyddiau Salesbury, byddai offeiriad Catholig yn darllen y gwasanaethau yn Lladin, ond ar ôl i Harri'r Wythfed fynd yn wyllt, y dechrau i eglwys ei hunan, meiddod y Lladin gan y Saesneg, ac fe aeth eglwyswyr Cymru o stryglo i drio dal o lan i fod yn y niwl yn llwyr. Yn 1551, cyfieithodd Salesbury y darlleniadau o'r Beibl, oedd yn cael ei defnyddio yn y llyfr gweddi i'r Gymraeg. O leia fel hyn, oedd pobl Cymru yn gallu gwrando ar ddanau o'r ysgrythur yn cael ei darllen yn wythnosol yn yr eglwys a'i deall nhw. Cafodd Salesbury y golau gwyrdd gan Harri'r Wythfed i gyhoeddi llyfrau'n Cymraeg. So, dyma ddyn mwyaf clyfar Cymru yn cwrdd y gwasg a graffu ac mae'r cynlyniad yn un nifolaidd. Ac ar ôl hynny, dyma fe'n cael enw newydd sef Tad Gyhoeddi yn Cymru. O 1547 i 1551, mae fe'n neud 7 llyfr, 4 yn Gymraeg a 3 yn Saesneg. Mae fe'n neud geiriadur hefyd, a hyd yn oed yn delyn o trad Erasmus ac yn gyhoeddi llyfr o ddi-arhebion. Mae Salesbury'n cymryd camau mawr o ran llenyddiaeth Gymraeg ac o ran pethau ysbrydol hefyd, ond mae'r flwyddyn 1567 yn troi mas i fod yn goron ar y cwbl, achos mae esgob Tyddewi Richard Davies a fe yn dod at ei gilydd, ac mae Salesbury'n cyfieithu'r llyfr gweddi i gyd i'r Gymraeg. Yn mis Mai, mae'n cyhoeddi'r gyfrol a salmau hefyd. Mae hwn yn cael effaith yn ferthol ar bobl cyffredin, achos nawr mae pawb sy'n mynd i'r eglwys yn cael derbyn geiriau byw'r yr ysgrythur, yn iaith eu calonau bob wythnos o flwyddyn. Wedyn, 5 mis yn hwyrach, mae fe'n cyhoeddi llyfr arall, y Testament Newydd, yn Gymraeg, am y tro cyntaf wedi i gyfieithu'n syth o'r iaith
roig wreiddiol. Un garreg yw Salesbury, ond carreg sy'n llwyddo i ladd Dai aderyn. Diolch i Salesbury, mae'r Gymraeg yn cael ei dywyllio gan lenyddiaeth gyfoethog. Ond hyd yn oed yn fwy gwerthfawr na hynny, mae'r Gymraeg yn cael ei dechafu yn ysgrythau y Testament Newydd. A falle mae William Morgan sy'n cael y clod am y cyfieithiad cyntaf o'r Beibl cyfan i'r Gymraeg yn 1588. Ond allwn ni ddim anghofio bod Morgan yn sefyll ar sgwyddau cawr ac mae enw y cawr hwnnw oedd William Salesbury.